la mai le tino le taiao. Sa mai watato male fua mai foi le taiao po yese mea wa pare tonu ia sa mai. Fua la sunga fa fenga mai sa mai soy fua y la suma fa fenga Feau. Malo soy fua sista le malo. Malo lava le fa malo si le upo le tua. Soy fua manuia. Fua manuia y la suma fa fenga mai. Sa mai ne tai au Feau. Malo soy fua o lo apu yese. Tu ya tua bi yeleli fa tai fa tasimai. Maria, sister Tausili. Sai lava o apu, esse fatasimai.
Se fua manuia faltua falo. Maror se fua la sunga faltua. Aftai fatasi mai. Sungarawao mafiti tai fatasi mai tai la sunga fa fenga nai ele leia quem pensa la sunga fa tua falo. Se fua manuia e la sunga fa fenga Feau. Tai fatasi mai. Tai sa e la sunga fa tua. Se fua manuia e la sunga fa fenga Feau alesi. Tai fatasi mai. Tai fatasi mai la sunga o lo aku yese. Tai fatasi mai la sunga fa fenga.
Malola val sasa biyaneli. Tai lava i. Pare tua folo. Tai lava. Tai lava tua. Amen. Irene. Amen.
Ia. Malo lava le on sai. Ia. Taftai fo I sa mai ma. Fia mai fo I nei asofo. Amen. Ia tai tonu a whamalia ina fo I le whafonga I vivi inga fo I o le atua nei tai au. Amen. Ia pefo I ana. Ona tala noa atu fo I maa watu fo I le whafonga mai fo I vivi inga o le atua I aso taitas. Ia I whama walunga I le vivi inga o le atua. Amen. Ia I whapena fo I ona mausalia I fo I le whaatua ma le fia ma le oli le aso ma le aso. Ia se ia o mai fo I nei aso fo. Ia I le atua I lona ngalei ma lona alofa. Amen. Ia nei tai au ia. I whapena fo I ona tatou a mata I se talo. Amen. Ia tamawi. Ia lawala o fio tama nei tai au fo ma nei aso fo. Whaftai tama I la o fio. Nei aso fo whapopo I aso mato hola. Whaftai tama I lo wanga lelei. Whaftai lo wanofa ma lo whamaon. Talo tama I la o fio I la whaunga mana. Ina ia ilunga ia te au lau au na ina ia o whaia nei whasoa o ia le manuia ma le alofa mai la o fio tamatu mawatu la o fio lo I inga I whaababau tu mau pia lo mato whatau wa o na Yesu. Amen. Amen. Tama. O le tatou au nanga fo nei le awar Satauro. Amen. Ia olo lalo foi nei au nanga I le ala leo fale nganga o le Global Kingdom TV New Zealand. Ia olo whapena foi ona whaululu I le sunga whawhiangainga ia mai. Amen. Ia o le sunga foi whawhiangainga ia mai. Ia o ia o whatonu. O le fo ia la leo fale ngana ia o le inga I tu mau le tua. Amen. Ia ai o te whatalo whatu fo I le leia so fo I le pa ia fo I male mamalo so tatou atu no pele o Samoa o te whatalo whai sunga I whawhiangainga ia mo lato whare tua. Ia o le au whainga luenga pa ia a le atua o lo whapena ona whawhare tulu ia I whata whaitau langa I fia o neila lulanga. Ia ona o le tala le leia lo tato o lea le sike miso. Amen. Ia le ngata fo ia o lo whapena fo I ona nofo tatalo le au whainga luenga pa ia le atua. Ia mo si o tato watunu o Samoa. Amen. O te whatalofa I le a ingo le whatuatua le tino kerisa. Ia o te whatalofa fo I mo mapaanga fo I nei por kalame o lo whapena ona mai moa mai. Ia ma whafonga mai nei tai au. Amen. Ia o te whatalofa atu I le sunga I whawhengainga ia mai Breta ma le whaitua ia Sarah. Ia ma le nofo alo. Ia ma le mamalo le kalesia I manuewa. Ia le atua le ia sofo. Ia o lea o te whaatalofa atua I le suafa ma le malolo o tatou ali o Yesu Keriso. Amen. Au nei tai au ia. E whapena fo I ona tatou o atu I le upo le atua. Amen. Ia. O lea fo I se upo o whapena fo I ona filangalo fo I a tamae e au mai fo nei tai au e ala atu ia te aura na au auna ia e whapena fo I ona whamawalunga ino na vi inga ia ai whai fo I mata iala mo I tātou nei aso fo ia wā fo I tātou sāwalinga nei aso mata walumanga fo I nei aso au whapena fo I ona tatou
whaatumuina fo i o tātou tangata i le upo le atua. Amen. Ia o le tātou tusi whaitau nei tai au. O le Kalatia ma tā upo e lua. Whai upo sifuru ono. Amen. O le malanga Paulo Yerusalema. O lona o ai atu ia Peteru. Amen. O le tusi ala apostolo o Paulo le ekalesia e Kalatia. Amen. O le whai upo sifuru ono. Le lau whai tauina. Ai ui i lea. O tātou iloa, e le ta ua mea tonuina se tangata i ngā ruenga o le tūlafoni. A o le whatuatua ia Yesu Keriso. O e tātou foi ua tātou whatuatua ia Keriso Yesu. Ina ia ta ua mea tonuina i tātou le whatuatua ia Keriso. A wai le ta ua mea tonuina se tangata i tasi i ngā ruenga o le tūlafoni. Sai fua manuia i lau sunga le whawhiangai ngā tito, tai whātasi mai. Ai ui i lea ua tātou i loa, i lea ta ua mia tonuina se tangata i ngā ruenga o le tūlafonu. A o le whātuatua ia Yesu Keriso. O i tātou foi ua tātou whātuatua ia Keriso Yesu. Ina ia ta ua mia tonuina i tātou le whātuatua ia Keriso. A wai le ta ua mia tonuina se tangata i tasi ngā luenga le tūlafonu. Amen. O upu ia le apostolo o Paulo. Ia kefa. E matau ia o kefa o le si ngoanga o Peteru. Ai whai mai au mai tangata ia kopo mai Jerusalem. Ai le i o mai sa ai whaatasi ia Peteru ma tangata o nu ese. Ai o mai loa ia kopo ma tangata mai Jerusalem. Ona alu ese le o kefa mai tangata o nu ese. Wa alu ese mai ai. Lela i le tala le al apostolo. Oi, le fai mele apostolo, oi tātou o iu taiamoni. Ai le tangata nga sala mai nu ese. Fai mele le tala le apostolo, ai ui lea. Ua tātou ilua, e lea ta ua mia tonuina se tangata i ngā luenga o le tūlafonu. Amen. Mana tua o tua le whenga inga tuai. Sa ola tangata i tūlafonu o Mose. Wa o Mose le tūlafonu o Yesu Keriso le whawatanga. I whenga inga Feau. Wa whamai o taimi ia. Sa whaongai tangata ia toto manue. E ufi ia a tato wangsana. Amen. Ai una ua tato le whenga inga Feau. Ua whapena ona whamamaina i tātou li toto lo tātou ali o Yesu Keriso. Amen. Lea lai tau tala i le apostolo. Wa oa i atu i a Peteru. Ai toi whai mai le apostolo. Ai ui i lea. E lea ta ua mia tonuina se tangata i ngā luenga o le tūlafonu. A o le whaatuatua ia Yesu Keriso. Amen. O lea wa tautala manino o le apostolo. I le whaolaina i tātou i le tūlafonu. Ai e taua mia tonuina i tātou i lo tātou whaatuatua i lo tātou aliki o Yesu Keriso. Amen. Mele lea e abatu ai lava e le fola ma whailoa atu ma whaasoa atu ia unei le au na le atua. Ina ia whapena ona taula alo tātou whatuatua ia Yesu Keriso lo tātou li whaola. Pea ona whamanatu atu pea
I lo tātou ali o Yesu Keriso. O le alo lo o le atua e totas. Ai ana whapena ona au wina mai e whaile tō miola mai tauranga atoa I le mana o na toto. Po wala tātou ngā nuenga o lo whaia foi I le nei taimi o lo whapena ona tātou maua pea le soifua ma le ona mai le atua. A ia whapena ona taura pea lo tātou whatuatua lo tātou ali o Yesu Keriso. A wā o Yesu Keriso whapena ona mai le ola. O le ali o le ola. E whapena ona au mai le malos. E au mai le whamalolonga. A wā o taimi umalawa tātou te wala awa tuai I le suafo o lo tātou ali o Yesu Keriso. E whapena ona awina mai e ia. Le whamalolonga I o tātou tino. Po le afo I se mawhatianga o lo whapena ona ta oto I o tātou tangata. E whapena ona tali mai o ia I lo nā lofa tūnoa. O le mele tā ua I lo tātou savalinga a o tātou maua le malosi ma le ola mai le li. O le tātou whātua lo tātou ali I o Yesu Keriso. Ma mai le apostolo Paulo. E le tau a mia tonuina se tangata I ngā luenga o le tau lafuna. Ai tau a mia tonuina I tātou I le whātua I a Yesu Keriso. Amen. Pei foi laure o le nei vai tau tātou I a. A wai whapena fo I a tātou tangata whaulaina. E taimi e tātou te o ai tātou whaatasitasi ma tangata e le whaolaina. Amen. Tangata e whapena e le Italia Yesu Keriso e whai mari iwa. Ma whaola I o lātou wanganga. O nā atua I leo o tātou tangata whaolaina. Ua whaatasitasi ma tangata lai ola le tino. Amen. Ia o whapena ona watu roa tangata whaolaina o fia loa I le whaala potonga le ia awangalo atua o ia le tangata o whapaiaina. Amen. E whapena le soifuanga o tātou. Ai o le fulafula ia e whapena fo o na tua nalo. Amen. A whai fo o tātou talia le whaolatanga. Ia e whapena fo o na tātou whaia fo ia tātou wā mio le lei. Amen. Ina ia whapena ona tau le leia fo le whaolatanga. Ia tau le leia fo le suafo Yesu Keriso lea tātou te au auna iai. Amen. I le whapea fo la e wa o whai atu ona o e ato atoa so a. Ia e au fo ia te au ia ona tau mawhai e aua le tō sina atu fo ini whaala puputonga whapena. Ia awa o rea fo iwa tātou I to tono o le ainga o le atua. Ia e whapena fo I ona tātou whaia fo ni amionga e whapena ona fia I le whina ngalo o le atua. Ia I tātou lan whanau whatuatua. Amen. Ia pei o se mea nai e whapena ona tau a watu fo ne tai au. Ia whai te fo I tātou I le whaatastasi atu I nisi fo I vahenga e leo mauaa lo lātou wola whatuatua I le atua. Amen. Ai o tātou fo I ua o tātou loa le lei o le atua. Malona alofa tu noa malona whamaoni. Ia e whapena fo I ona tātou amatua fo I ne upu le lei. Ia po ni anionga le lei. E whapena fo I ona tilo mai ai le lalolani. Ia o lo whapena ona fua atu. Ia fua le ananga pa ia I tutono o tātou tangata whaolaina. Amen. Ia e whai tātou ma whataita inga mole vi inga o le atua. Amen. E tatau I tangata whaolaina, tangata watalia Yesu Keriso, e whai mari ma whaola. Ia whai tātou ma whataita inga ma whamanianga mole vi inga o le atua. O e fo I o
o mai moa mai po o whaafonga mai fo i nei tai hau. I le whaasoa fo i po le a vatunga o le finangalo le atua. Ia o le upu le atua. E au ngā mō tātou lava. Amen. A whai fo i o e mai moa mai e whaafonga mai nei tai hau. E te le italia le whaatanga. Talia Yesu Keriso. E whai maali i mawhaola. I o tātou anganga. Paule ole tātou awala i le langi. O lo tātou ali i o Yesu Keriso. E le se o tātou awala i le langi. O Yesu o le tātou awala i le langi ma le ola i whaamawao. Amen. O se upu e nā e whapena fo i ona a batu le nei tai au. Ia i whapena fo i ona e momori atu i lau loto nei tai au. E whamawalunga lewi inga o le atua. Amen. Ia o le fola lava ia e whamalatu lava. Pe e te fia, pe e te le fia i le fola. E whamalatu a le fola. Awa e tupu ale le whatuatua le tauromolomo ia fionga pa ia le atua. Tātou sāwavari ma le atua. Tātou wō ma le atua. Taula lo whatuatua ia Yesu Keriso malana ngā ruenga mai ea na whaia i luma o Satauro. Manu te leina ne aso le alofa ma le anga leini o le atua. Ia tamawa wa i ure whaasoa la whanau. Whaftai tere a tamai lau upu. Whapena na awina mai fo i e. E awa awina i o mātou tangata whatau whaa. Ia mwhapena fo i o nā. Awa wina i mātou le mātou sāwarina le aso Feau. Tamā whaftai lau fio lo wanga lei. Whaftai lo walofa, whaftai lo whamaoni. Whaftai tamai lau whaunga ia tea lau au auna. Ia wa whapena o lau tūwhanga whaasoa lau upu le aso Feau. Tu maula wa tamai lau fio lo vi inga i whaamau. Tu maula wa le whatau waa ia te mātou ona Yesu. Yeah. Wa uma fo ile le fasoa. Ya. Por tato, por calame fo ile aso Feau. Ya fa ya tu le sumaya pasta mai preta. Fatasi mai tai la sunga fatonu tai le uso la leia le malo fatausili fatasi mai fatai lango ia te o le uso fatai fo i mo le fola ina finangalo le atua i le aso ma le aso fatai fo i le sunga fafiangainga ia nanai fiangainga fatasi mai Whaftai fo i le sunga i whawhiangainga ia Feau a lesi whaatasi mai. Whamamia tele le atua i lau sunga i whawhiangainga Feau ia o iai na i New Zealand. Ia whapena ona iai whamalolonga le atua i lunga o lau sunga i whawhiangainga. Tātou whenua i fo i le aima inu i a pasta. Ia e tau sami fo i se supo a. Whaftai fo i le sunga la alwharitua la ni lei o folo na nai whaatasi mai. Whaftai fo i le sunga whawhiangainga ia olo apu iese tu ia tua whaftai whaatasi mai. Ia manisi fo i o wa le maua tola to suafa o te whaftai lo loto o na o to wana le lei ma to wana lofa ma futa mai nei tai au ai o te le i tu ua fo i le tātou porkalangi ia e hawa no whaftai atu
sunga i whawhiangainga mō lātou wharatua. Whawhatai fo I sunga ia wao. Ia mati a kono mō lātou wharatua. Ia o so pele matumangani pele I le alii. O alo ma whanau. Ia ai mai se lava le au mai moa ma le au whaafonga. Ia le ngata I le au le tapua inga so tātou atunu pele o Samoa a. Ia o te whaafitai atu ai lo tō whaatasi mai, whaafitai lango mai, whaafitai mafuta mai. Wa maua no mai le vi inga o le atua, ona o le tō walo lofa I le atua marona finangalo. Ia whaafitai mafuta mai. Ia o te whaafitai atu fo I ia le sunga le awa o ia mawhiti vai o unga le no wa ai atu whaatasi mai. Whaafitai tele la vai lau sunga le awa o mafuta mai. Ia whamanua tele la vai le atua. Ia te o tō umala wa neia sa fō. Ia o tō ainga mana ia o tō walo. Ia whaamanuia la vai le atua. Ia te o tō riswafi manu malo o Yesu Keriso no tātua li whaona. Amen. Soifua.